Bulu ki lumegina ma wutye kany. An angeyo ni ariya ni eni ariya ma pire tek. Ladit Rwot, lok ma iloko, iloko lok ma pire tek. Apwoyo. Ajolo bene wa tam ma imiyo. Lutuwa, wan watye i lok me kwir. Ye ni eni ye i ot. Ye me kwanyo ngat acel ki i kin jo mapol wek omak bandera i te pati NRM. Wun wungeyo maber ni an i kare macon abedo i opposition, abedo i FDC. Lweny ocakke i FDC, ludito madongo ma malo ki i FDC gucako telle i kingi nio ma Beslik obedo ngat ki tim me pat cako patine manyen. En ocako FDC. Mugisha Muntu bene ongat ki mege pat ocako patine manyen. Kombeddi dong FDC odong ki jo ma lulok Nandala Mafabi. Telle ni eno-ni an anongo ni Pe tiro yo aweko FDC acung calo independent. Ma acung independent ki gen ma wutye kwede i koma, wukwanya wucwala i parliament kadi bed onongo pe ajenge ki party mo. Wun wucwala i parliament ki deyo, wucwala ki lar. Oweko ma acito i parliament, oweko ma acito i parliament. Kadi bed ni peya atyeko mwaka abic i palament, ento oda i palament ki tic ma dong atiyo i palament loyo jo ma obedo i palament mwaka apar, aparabic, pyeraryo, jo mukene pyeradek. Mwaka ki mwaka, mwaka ki mwaka palament kati ki ripot kad. Me tito lulok matego, lumok cik ma ocwiny, atamo jo ma neno television, atamo jo ma winyo redio, gingeyo atir ni ma mego ladit Mapenduzi, latinwu ma wun oculo, pe omako bye ma oto. Ocwalo dano kikome. Oweko en laa ma ocwala kwede. Acito kunnu calo dano mamwa, ento dirona ki laa ma ocwala kwede oweko giyera i kin jo mapol. Gimiyo ni atel komiti, komiti ma tye ki lumemba me palament pyerangwen abiro, an aye atelogi. Waneno lok pa local government me Uganda weng. Man dok gimedo i wiya, waneno lok ka local government me Uganda, aneno lok kom lutic me Uganda. Komiti ne kilwongo ni Public Service and Local Government Committee. Awoto dong i district me Uganda ni weng, eno ni pi gum ki laa ma wun wucwala kwede. Amito ni bene wubed ki awaka i history me Uganda. Pe ya Parliament me Uganda oa ki Kampala me cito kabedo ka mukene, ento latinwu ki cwiny maber ki kit diro ma en tiyo kwede, aywayo Parliament me Uganda ki tere tere, akelo obedo i Kaunda Ground, wamoko cik ki kunu. Ma atye ka timo ni eno-ni, jo mukene obedo ki miti me lweny i koma, ni ka koni Parliament obino kudu, ywek ki nying Mapinduzi. Giloko leb mapol kit ma kombeddi jo okene loko-ni. Jo ma tye ki miti me balo lunyeko gutute me balo Parliament pe obin kunu. Mukene gigulu kany koma gin acoli-ni ni gibikubbe ki nup wek gidore me balo yub pa Parliament kulu kany. Awaccigi ni obingayogi. Parliament obedo kany ki deyo. Jami ma wamoko ki kulu kome dong tye akati i tic. Wamoko ki Kaunda Ground ni gudi ma a ki i kona Kitgum cito Patyeko donyo Palabek giketo iye lam. Kombeddi ladit lobo ogolo oda dong giketo tye i work. Wamoko ni gudi ma a ki i Pece cito Lalogi kato Pader Moroto Road giketo iye lam. Kombeddi tye i budget. Process-se dong ocakke wa contractor ma myero oti iye gamente dong onongo. Eno mito. ngat ma tye ki diro dok ngat ma mer ki lutela ma a ki i but lobo mapatpat. Pien i palament ka icito, pe ibicito ka redo keni. Ka ikati ki tam, ikati ki motion, imito gin mo pi lutur, omyero ikati kwede ento luwoti mukene gucwaki. Pe icito ka pyem ki kor pe me lac kor, ento kicito ka pyem ki diro ma tye i adam. Pi meno an amito apwowu, wun aye Ojula. Abedo won komwu, wuyera calo won kom me Gulu District. Wuketo deyo i koma i kare ma atye won kom me Gulu District. Gulu District bedo namba acel, acel, acel i Uganda. Man dong kombeddi Gulu District awinyi mwaka en ma okato ma dot o eni awinyi tye weko namba 97. Wakelo deyo i kom kakawa pien jo mukene yam ginenowa calo abiling ma gitamo ni komwa ngwe cek ento wanyutigi ni Acholi En Acholi en gulu ma yam onywalo Alija Latim ma ladit-ti waco-ni, gulu ma yam onywalo Tema Limadi, gulu ma yam onywalo dano calo ladit Adimola, gulu munywalo lutela matego ma Uganda ngeyo. Gulu-ni enoni pe mito dano ma yot yot. Wan level wa pat. Gulu nywalo ludito ma gupilo wi Uganda. Ladit owaco pi lyel i AK Banyi. Obedo ladit ma loyo lim i Uganda. Gulu nywalo teka kombeddi i cawa ni bedo calo dong wapeke, bedo calo pe waculo lutino. Dong gimiti gipangi wa dano apar ki cen ka obin dong ka nywaro Lubanga dege layibi. Eno pe obitiyo. Pi meno alego ni wucung ki tyenwu aryo, pe wuyenge. Baibul waco ni, Pe wuwek gibitwa, ento larwa ki ngo? Marac. Lega ma Rwotwa Yecu owekowa kwede. Awinyo tam ma wukatti kwede. Won kom, awinyo koko ma ikatti kwede. Tye jami ma atye ka tic iye. Lanino ca ma abedo ki mege kany, waloko wiye wiye. Koko obino bota pi lok kom pii. Lok kom pii acikke bot mege kany ni abikelo pii ma tye ka mitte. Tangi aryo. Kuman ba, kombeddi dong atuco tangi ma romo 11. Tangi me agikki watuco i Pabo Quarters ka ma lutino opoto i wang it dano oto iye. Atuco tangi i area me kweyo ca i acuku ma nyige tuco i kabedo mapat. Oweko aloko kombeddi ki kontrakta ma jwi aculogi. An acako foundation ma gilwongo ni Mapenduzi Foundation, ladit owaco pire. Dwe ki dwe aketo cente i akaunne wek ojokke. Ka ojokke, akwanyo acito atimo gin moni, atuco ki pii, atime gin akiti. Pi meno, tangi ma megwu acako process. Ka jone obino, gubimito jami aryo keken won kom. Jami aryo ki bot. Me acel omyero ginyut. Me acel omyero ginyut ngom ka ma gibituco iye.